Twibalai kami o je khela songsalaimani committee rok, abono twi anti drugs no twiwi no oro khela songsalaimani, abono twiwi oro je thwngphainai rokno champion manai rokno ba second manai rokno nwng bwskang salo nwng tamno nwng twiwi kok kwcharna muchung, tei o khela no twiwi nwng tamo sana muchung? Belai khe hambai. Kok Tripura tei Laibuma TV nai tongnai joto takhuk tei bukhuk sono. Tini uansuk maya je Twibaklai Molsom hai hachuksa sakao chwng tini omo hai naithothok football tournament nuklainai hwnwi. Boni bagwi oroni organizer rok, oroni songsanai rokno belai belai khe hambai. Tani hinkhe borok bo haino o amchaini lukurokno nini thwngmungni bisingtwi bahai khe chini siklarokno bwskango agogwi twlangnai, sak kaham khaiwi twlangnai. Boni bagwi borokni saktharmung belai khe tini nukjakha, tei borokni uansukmung belai khe kaham. Hachugo tongphano je somotolo tongnai hai kheno bwskango agok thangnani bagwi yapri selaimani tinini o borokni twidulmungni bisingtwi chwng nuklaikha final match Bijoy Nandi tei Falcon-ni phai thwngphainairok thwngkwrwngrok Remix team ni. Thwngnairok bo haino belai khe naithothok khe thwnglaikha, phiyaba teksa thwngkhola torkha hinkhe teibo jakjomok wngkhamung. Chwng haiphano uansugwi maya je aswk thwngkhola chicken tei o borok aswk naithok khe thwngmanai hwnwi. Oro thwngnai tini thwngnairokno chwng teibo thwngkhola kotor omo hai jaga twlangwi thwngmani nukha hinkhe borokni skill chwng teibo kaham khe nukhamung. Phiyaba oro phano chwng tini o kamini lukurokni bwskango kaham thwngwi phunukkha borok, borokni performance jotonino kahamno phunukkha. Kwthalaimani bisingtwi borok janja skill no phunugwi football ni je thwngmungno omo hai khe thwngma nango hwnwi phunugwi kwlangkha. Painai sokno belai khe hambai, tani hinkhe football thwnglaimani khela harjit tongnaino kecheng, jara kecheng wngnairok bo haino sakthar laithung, je phainai salo borok bo teibo kaham khe thwngwi kwplai wngnai hwnwi. Teibo bishes khe hambai ma rwo o jaga phai sok phaijak chini zonal chairman, joint chairman teibo local ni social activist rok, oroni lukurok je aswk khatung khaja khlaiwi thwngnairokno encourage rw phaimani bagwi, entertain khai phaimani bagwi belai khe hambai. Chini TTAADC ni saktharmung bai bo bwskang phainai salogo Tripura Premier League wngnai, aphuru bo haino oroni player rokno duljak bainai. Asa khlaio Tripura Premier League Tripura ni tabuk swk jora event kotor wngya wngnai hwnwi. Tani hinkhe chwng thangnai rogo nukha Agartala base kaisa khela wngo. Phiyaba chini kami amchaini lukurok masa musuk kwrwngrok thangwi thwngo, haiphano o kami rogo nukya. Chwng hani bagwi zonal wise chwng venue swnanai. Nini borokno Tripura ni jotoni se event football kotor swnanani bagwi chwng thangwi tongo. Team bo haino motamuti ready khaijak tongo. Zonal wise borok team thangnai, junior division ni wngnai, senior division ni wngnai, omo hai khe o jaga rok borok thwngwi manai. Sir, o mano tei nwng tamo sanai, o bisa bisi ni liya 3-4 bosor wngkha oro thwngno khwlao je tournament tikhlaijakmani, o mano nwng tei nwng tamo sanai o. Belai swngmung kaha, chwngno omo puila chwng uddokta namani, o samung tangjak kha chini ADC phaimani yagulo no. Age oro teibo kosor tongmani, phiyaba omo teibo tornani nangkho, tornani bagwi chwng saktharnai phainai salo omo hai khe tournament wngkha hinkhe teibo kotor, jodi yang rogo hathaino teksa tangkhawi na hwnma hai khe tei torwi thanai, boni bagwi chwng saktharnai. Last swngmung sir, tabuk je young generation ba youth je omo drugs rok bai kubulnai rokno nwng tamno kwcharnai oro jaga je khela tikhlaijakmani bwskang salo ba last bai. Belai belai khe hambai. Chwng nugo, chwng chini movement khai tongo chini bubagra netrite, swbani bagwi ba next generation ni bagwi. Jara chwrai phainai borok sak kaham tongkha hinkhe se borokni bagwi choba khaiwi lama kaham wngnai, school kaham wngnai, college kaham wngnai, chini rights manai, chwngni desono sason khainai hwnwi chwng wnglai tongmani jorao chini jubokrok jodi kephek bai gwdalwi, drug bai gwdalwi borokni mungsa jaga chukya wngwi tongkhe to wngya. Hani bagwi jara chini youths tongnairokno ang koboknani muchungo chini generation no chwng kaham khe tisanani nangnai. mentally, physically chwng fit wngnani nangnai, haini bagwi drug bai kwchal khe tonglainani bagwi tei jara drug bai chwngno gwdalrwi tongnai, borokno bo chwng kasunani bagwi joto thansa khlaiwi yapri senani nangnai. Hambai. Hambai sir. Hambai, dara nwng bo player ni wngkha, bo team ni? Remix. Remix ni na? Remix. Pandukma na? Remix FC. Norok gol bwswk paikha na? 2-1 wngkha chwng, chwng 2 darikha. Hingke nwng oro o jaga nwng nok kwplai wngmani nwng bahai ma tongo sagadi? Onek, onek khusi, onek khusi. Mane swkangni chwng, mane je first chwng swngmani chwng kaham khe thwngo, hingke tini final bo kaham khe thwngo, hingke chwng tini je thwngmungni bisingo norokni kunu derlaima rok de tong, kunu kok rok banglaima rok de tong, omo kisa lukurokno sai khna gari. Derama to kwrwi chini onek osusto khe thwngo, chwng kaham khe, hingke borok bo kaham khe, chwng bo kaham khe thwngo. Aro ni je khela songsanai rokno ba committee rokno nwng tamo message rwnai bwskangni sal rokno nwng? Borokno onek hambai ma rio, karon chwng aswk kona kona ni phai tongo, borok chwngno mwthung rimani, sujug rimani, hingkhe borokno onek hambai ma rio. Bwskangni time bo onek omtwi hai teibo mane mwthung rinani borokno koio kaham khe. Nini mung sini gari, nini sini mung? Omor Molsom. Oh, hambai no. Ari hingkhe chwng teibo twrwk twrwk chwng kok sai nailainai. Aroni KCM ni team bai chwng kok salai-nai. Bijoy ni Molsom rok bai chwng kok salai tabuk phiri. Rei. Captain nang. Nini para sagai biyang bo, mo nwng bo team ni? Muchum jong game chuno wai jong themi. Da, nini para ka, Bijoynandi. Bijoynandi na. Amni nwng rano na, nwng dong do. Knom te el gai dokta. Hajik lem nwng do. Khat kele jang awal. Khat kele. Bukan khela, nwng pek. Hajik joram na exercise no tang na, nwng dok. Rek nwng dok, nwng rok rek, ai mu message an thorang nenom. Oro ni rang khom ba audience ni rang khom. Kai dok khom, acharai ki referee khom dus jang ma. Opponent khom dus jang ma. Kai ni mi, kai the, athun mi finishing kan kai tu thai mak ta nung de. Kai ni mi se dok achang dan na. Nwng kon Bijoynandi na? Bijoynandi. Nirming? Kerming te Suresh Molsom. Ha? Suresh Molsom. Acha, hambai. Phadi hingkhe chwng tabuk khe chwng audience, dorshok bai chwng kok sainai. Sabono borok support khai, o thwng tongphuru. Yang salai sinai phadi. Dui da nini simung gari paila. Ha, nirming, nirming. Momota Molsom. Nwng kok kan mo? Pandungwa. Pandungwa. Amni nwng ram nwng dok. Kairot. Gol kale kairot. Penalty ai mutu kan gol ka kai dok ta. Nwng kok makan na nwng kok tana. Nwng kok, nwng kok. Kukum. Kukum Pandungwa. Pandungwa. No. Yang, yang. Prothom khlai ha kai merdai lai ha 2021 lai. Halai ha first kan ha first prize 10,000, second prize 5,000. 2021 lai. Hama match kan hama final hai khlai ha second ha waino kai merdai noga. Ha yar 2021 kan ngan first prize 20, the second prize 10. Mo khlai ha kumka gap 2022 ha gap ochanga. Waino again 2023 15 tarik August mo thokan ha, abu hama kan to foot khilai chang abni jiro. Kunu raha khal chang do tonin abni kan ha 18 tarik September ni kan ha final da ochanga. I problem cha hoi so chang do tonin ha khelo ha success ochang. Luk ha jai par ama. Waino kham sinang te hi thokan sikha, hi September thokan sikha, first prize 50,000, second prize 25, tosin ha si, waino ha again ha makan sikha playground chang nogar dai no chang dayat. Der ha kerbak don ha hi thokan to put 25 26 tarik kan to ha khelo. Same size mo? Seven size sikha, seven size. Makan ha khelo chang nogar chang ha. First prize ha 50,000, second prize ha 25,000, mo ha sikha khelo chinoga. Namirdai no sik chem bwkha ril ta. Kaimirdai no sik te ha khatka mati sin to ha committee kai thoya, mate 15 16 jona committee kai oma, Hama sung kan ha committee decision chang nin ha mo hai hi playground ha achli o cha. Hi khela nang mir doi hi youth ngai chamak le tunto generation ngai rang imo message nang pik no armu. Makan ha youth ha, youth le ngan ta mun ka amnin ha, hi khela ha kai michil he weno kamsna de amni kan ha kajam bui kam ha. Ni le kharma kai correction changlo tani weno ni ngan ha, kingrwak pe kustu kai mat de organize otho do wachanga, youth ai ngai to sin ha kharma khang ni to sin ha, hui ming ochanga metun kai de sudu ha, organize otho do wachanga. Kebo kebo khelo hangrdoi mangwi, himkon participate ong thuthai mangwi. Hangwi hai inkon do omlo nin, murui ngwi le tuilu tonin mukon hangrdoi ang tosinin mo message tan thorang nino. Atun da kam ka murui no jinis kai use ung byabar ang tho, hangwi himkon. Hama sungkan ha, hi khelo achri no kan 2021 kan to khamstan ta hi nesa jinis, Free Fire, drug, nung te tam ka ha nesa ngai ha, 2021 kan to pura khelo achri no sungkan. Itun hangai ako machanga, i 2021 September, August 15 tarik kan to put September 18 kan ha final jang sungkan kham sinang te hangai ha drug ngai ha kunu amkhai ma machanga. Halai ha lampu kan ha mobile ngai gerdoi sin, nung te tamka ram chungai kan ha drug ngai ini khina chang hi playground ar china kan hangai haru amkhai ma machanga, ar pai jabta changa. Hi ai mat tosik nin ai government ang imo message thorang ni nombo. Hi mat tosik ha lukan ha kumlu wana ya ame tunung rung sina wai jang to sina ame tunung champung ngai kumati champung ngai ha hi mat tosik ha angni kham sina te luk ha ruk ai ngurwaga mane rang tak nin hi mat ha miluna to sin jewang to sin kumati champung kham sina te ha officer ngai kan ba ADC officer ngai kan ba general officer ngai kan ha. Jersey number 3. Substitution Vijay Nandi. Ref. Substitution Vijay Nandi. Bunong winner team. Jersey number 1 kan ball ono Ramesh Kanta, bono jersey number 5. Jersey number 5 kan Ramesh Kanta ball on. Wangjo nini center. Handball. Adik. Hello. Thomas, Thomas, Thomas. President eba khe ba convener Salaira Molsom, borom gwnang takhuk Salaira Molsom no koinai, nwng borok. O check no yapharwi rwnani koinai borokni team ni captain no. Ani yapharo ang trophy ni yapharwi koinai chini Gomoti Zonal ni chairman, joint chairman Sir Supon Kumar Jamatia no koinai o trophy no yapharwi rwnani. Koinai borokni runners ni je prize money, o money abono yaphar. Borokni totra o kanwi rwnani bagwi koinai. Chwng yapha khoroknwi tongnai joto. Tamni bolo haino hai phaidi tai khoroktham. Chini bisingo phai sokphaijak tai khoroksa. Sabo hainai khapang takhuk tei bwswk ang tongo DK Molsom Laibuma TV. Ang tabuk phai sokphaijak, ani kami bo no, Twibaklai kami o. Ani kami o no, Twibaklai kami. Tini final hinwi chwng saimankha. Belai thwngkwrwng rokni bisingo chwng tini borokni thwngmungno chwng nukha. Bijoy Nandi Molsom bai Pandungwa Remix team. Borok Remix team dui gol rwkha. Tei Bijoy Nandi ek gol. Remix team paikha, Pandungwa song paikha. Chwng borokni khuktwi chwng khwnani aroni Remix team bai chwng kok saini lainai. Phedi. Ani cameraman ang kaina phedi yang. Remix team ni dai. Remix team. Ha? Oh, Remix team. Ang koinai ball kick khlama bai ang tini. Kerming jang taha, kukhu jang taha, Twibaklai, kerming taha Salaira Molsom. Committee kan kai organize ojang me, convener. Hambai. Diniwi thwngnairok. Tei Remix.